Ivy. Kua ta e milager ku Dios a hasi na bo bida? Un bon transformashon na mi bida spiritual, usando mi fe, mi mira kambionan grandi sosodé na mi bida. Pero dikon? Kon bo bida tabata promé? Bon, mi balo konforme e mundu ta ofresé bo, no? Hasiendo kosnan ku segun bo ta korekto, no ma ta kosnan enteramente otro, robes. Bo tabata tin algun visio? Sí, mi tabata. Hopi hopi aña pasá mi tabata huma, pero ya esei mi tin kasi 15 aña ku mi ta aki. Mi tuma alkohòl tambe, mi tabata usa alkohòl, pero awor aki nada di eseinan mas. Bo tabata, bo ta bisa ku bo tabata kana manera e mundu ta ofresé bo. Tin algun kos o algun momentu difísil ku bo ta kòrda ku bo tabata pasa? Bon, por ehèmpel, ora ku mi sali, Bon, mi ta gusta alegria, amistad, kesi kòmbersashon, pero hopi bia tin kosnan sali fo'i man, pastor. Anto ora kosnan sali fo'i man, ami tabata un hende ku mi ta hala atras. Mi no ta hala atras pa nada, kesi mi ta tin un un laga no bisa un demonio den mi ku ta bisa mi hoon wèk, sea biba òf muri, kesi. Anto m'a binia na iglesia, usando mi fe, m'a mira ku e bida ei no tabata e bida korekto no. Anto m'a ku tendendo e palabranan di Dios, m'a bin kambia drastikamente. Ke si hopi hende ku mira mi awor aki bisa, E e, ta happy mi esei? Oho, no, Dios bendishon. Por ehempel, bo a bisa mi awor algu importante di e palabra. Kada palabra ku bo ta tende i skuchá na iglesia, bo sinti ku e palabra ta hasi un efekto di bo? Sigur, pastor. Efekto hopi grandi, pasobra mi tabata bini pasobra m'a sinti ku mi mester yudansa. Anto m'a biniendo iglesia mi tabata haña e nèt e lokualnan ku mi mester. Pastor a komprendé? Pero e kambionan no ta tuma lugá mesora. Bo tin ku perseverá. Hopi sakrifisionan. Ah, bo no a kambia di anochi pa mainta, no? No, no. Un proseso. Un proseso. Mi tin seis aña, e luna aki mi a siña 6 aña biniendo iglesia aki. Anto bo tur kos pasando. Bo a partisipá di reunion di liberashon? Sí. Djabièrnè? Sí. Djarazon? Tur eseinan mi tabata partisipá. Bo tin pas awe? Grandi. Pas. Pas tur kaminda, pastor. Bo ta kere ku e Palabra di Dios a transformá bo manera di pensa, bo manera di papia? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Dios ta grandi. Pasobra sin Dios lo mi no logra esaki. A bale la pena perseverá? Sigur, pastor. Ku perseveransia nos kada un lo logra lokual ku nos ke. Pasobra kos no ta susedé djawe pa mañan. Si nos ke, si nos fe ta bisa ku nos ke tal kos, nos no mester hala atras. Nos mester lucha p'e pasobra Dios a traha den otro un forma, anto nos a mira e kambionan sosodé den otro kosnan ku no ta esun ku nos a pidi mesora. Anto ku perseveransia e lokual ku nos pidi ta kana yega. Amen.